a' dealbhadh duine. So feumaidh tu pìos pàipeir agus peansail no peann. Tòisich le cumadh U. Chan ann cearcall ach cumadh U a tha gu bhith coltach ri do cheann. Tha thu an uair sin airson amhaich a thoirt ris an dealbh agad. Na dèan ro chaol e. Às dèidh amhaich gluaisidh sinn air adhart ri gualainn, aon air gach taobh. Às dèidh dhuinn gualainn a thoirt dha, tha sinn ag iarraidh gàirdean fada a thoirt dha, aon air gach taobh. Dìreach dèan an loidhne taobh a-muigh an gàirdein an-dràsta. An uair sin, gluaisidh sinn air adhart ri pìos às a' mheadhan. Fhathast air a' ghàirdean, ach a' dùnadh a' ghàirdein far am bi dà ghàirdean fada ann. Às dèidh dhuinn gàirdean a dhèanamh, tha sinn ag iarraidh a' mhionach a dhèanamh, no meadhan a' bhodhaig. Dèan ceangal eadar an gàirdean agus far am bi na briogais. Às dèidh dhut seo a dhèanamh, tòisich air na briogais, no na casan. Thig sìos agus dèan fada iad, agus dèan cinnteach gu bheil thu air iad a dhèanamh an aon meud 's a tha na casan agadsa. Sin agad dà chas. Às dèidh na casan, tha sinn a' dol a ghluasad air adhart rud beag, tha sinn a' dol a dhèanamh na làmhan. So feumaidh tu còig corragan a dhealbhadh. Bidh seo rud beag doirbh, oir tha e rud beag doirbh a bhith a' dèanamh rudan cho beaga, ach feuch ri còig corragan a chur air gach gàirdean, ri cinnt a dhèanamh gu bheil làmh slàn agad air gach taobh. Às dèidh dhut na corragan a dhèanamh, gluaisidh sinn air adhart ri na casan agus far am bi do bhrògan. Dèan cinnteach gu bheil dà bhròg gu bhith agad. So cuir crìoch air na briogais agus an uair sin cuir a-steach na brògan. Chan eil sinn ag iarraidh brògan mòra, ach chan eil sinn ag iarraidh gum bi iad ro bheag na-idir. Meadhanach, bidh sin ceart gu leòr. Às dèidh dhut na brògan a dhèanamh, gluaisidh sinn air adhart ris an aodann, far a bheil feum againn sùilean a thoirt gu an duine againn. Tha mi a' dol a chleachdadh cumadh U a-rithist ach air taobh, so 's ann mar oval a th' ann, agus tha mi air màilean a thoirt dha, agus eyelashes, gus am bi iad dìreach ceart. Cùm beag na pìosan seo agus dèan cinnteach gu bheil thu a' cleachdadh peansail ann an dòigh soilleir. An uair sin cuir sròin air agus gàire mòr air an aodann. Faodaidh tu fiaclan agus teanga a chur air an aodann cuideachd, às a bheul, ri barrachd fiosrachadh a thoirt dha. Dèan cinnteach gun toir thu dha cluasan, aon air gach taobh ach na dèan ro mhòr iad. Agus às dèidh dhut cluasan a thoirt dha, feumaidh tu sùilean a-steach às na sùilean a chur air, ri cinnt a dhèanamh gun urrainn dha faicinn. Às dèidh dhut na sùilean a dhèanamh, gluaisidh sinn air adhart ris an fhalt. Tha mi a' dol a thoirt dha rud beag falt air ceann, agus an uair sin sìos air gach taobh, agus nì mi tòrr stròcan beaga gus cinnt a dhèanamh gu bheil e gu bhith coltach ri mo ghruag. Tha sinn ag iarraidh tòrr stròcan ach feumaidh e a bhith le smachd air a' pheansail. Chan urrainn dhut a dhol ro chraicte, cùm smachd air a' pheansail agus dèan air gach taobh e. 'S dòcha gu bheil thu a' smaoineachadh gum bu chòir dhut falt curlach a chur ort fhèin. So feuch air falt curlach, no falt dìreach, 's bith dè th' agadsa, cuir air an duine agadsa e. Ma tha falt goirid agad, faodaidh tu sin a dhèanamh cuideachd. Ach dèan cinnteach gu bheil falt agad air do cheann, timcheall air d' aodann. Às dèidh dhut falt a chur air, dèan cinnteach gu bheil e coltach gu bheil aodach air do bhodhaig. So tha mi a' dèanamh geansaidh an-dràsta. far a bheil mi air loidhne a chur eadar an amhaich agus a' gheansaidh agus eadar a' gheansaidh agus na briogais. Tha mi cuideachd air barrachd fiostachadh a chur air na brògan. Dèan cinnteach ri barrachd fiostachadh a chur air na gàirdeanan cuideachd, gus am bi e follaiseach gu bheil sibh le geansaidh a tha a' dol sìos gu ur làmhan, 's nach eil sibh ann an vest top no ann an rud sam bith mar sin. Agus an uair sin, tha thu deiseil agus 's urrainn dhut a-nis diofar pàtranan agus rudan eile a chur mun cuairt air. 'S math a rinn thu. Tìoraidh!